အလုံးမဲ့မင်္ဂလာပါယေရှုနာမနဲ့ပြန်လဲပြန်မှကြိုဆိုတယ်ဒီနေ့ဟာဆိုလို့ရှင်ကျွန်တော်တို့ဖျားရှင်ပြင်ဆင်ပေးတော်နေ့ရက်ဖြစ်တယ်အဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဖျားရှင်ပြင်ဆင်ပေးတဲ့နေ့ရက်မှာဝမ်းမြောက်ကြိုဆိုစွာဝမ်းမြောက်ရှင်လန်းစွာတို့ဖျားရှင်ရဲ့အထံတော်ကိုတူးဝင်ပြီးတော့မှတို့ဖျားရဲ့အလိုတော်ကိုဝန်ခံတော်သူမြတ်ဖြစ်ဖို့ရန်တို့ဖျားရှင်အလိုတော်ရ
G 30 ange 34 ဖြစ်တယ်။ Goring to Owara sa ဒုတိယဆောင်အခန်းကြီး30 ange 34အဘေကြောင့်နီးဟူမူကားငါတို့ဒီလူဇာတိ၌ကျင်လေတော်လဲအဇာတိပဂတိအလူတို့လိုက်၍စစ်တိုက်ကြသည်မဟုတ်ငါတို့စစ်တိုက်၍သုံးဆွေသောလက်နက်သည်အဇာတိပဂတိလက်နက်မဟုတ်ဖျားသခင်တကူတော်အားဖြင့်မြို့ရိုးမြို့ပြတို့ကိုဖြိုဖျက်နိုင်သောလက်နက်ဖြစ်၏အရောက်တိုင်းတို့ဖျားရှင်ကောင်းချီးပေးပါစေဟုတ်ပြီဒီနေ့ကျွန်တော်ခုနဖတ်သွားတဲ့ကျမ်းပိုက်အတိုင်းနော်အာဒီနေ့နီးလဲမှာခဏလေးအချိန်ယူပြမစင်ချင်နှလုံးသွင်းဖို့ရန်အတွက်ကျွန်တော်ရွေးချယ်ထားတဲ့အနုကပတ်တော်ကောင်းစဉ်က change your battle ground နော်ကျွန်တော်စစ်မီပြင်ကိုပြောင်းလဲပြဖို့ရန်အတွက်ဖြစ်ပါတယ်ဆိုစိတ်ဝင်စားစရာအရင်ကောင်းတဲ့အရာတစ်ခုကပါလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီနှုတ်ကပတ်တော်တမန်ကျမ်းစာကလိလာတဲ့အခါမှာကျွန်တော်စစ်မှုနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာမြောက်များစွာပါဝင်နေတာကိုကျွန်တော်တွေ့ရတာဖြစ်တယ်ကဘာဦးအစကတည်းကနေစပြီးမှနော်ဟူပြားလေးကြမ်းတီကျွန်တော်လိလာတဲ့အခါမှာစစ်မှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးမှဒါမှမဟုတ်စစ်တိုက်တဲ့အရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးမှအဖြစ်ပြက်တွေနော်ညောင်များဆိုကျွန်တော်တွေ့ရတာဖြစ်တယ်ဖယားသခင်ကဣသီလလူမျိုးများကိုခေါ်ဆောင်တဲ့အခါမှာဣသီလလူမျိုးများကစစ်တိုက်ရတယ်ဖယားသခင်ကတိုက်ပေးရတယ်သူတို့အတွက်စသဖြင့်နောက်သူတို့ကိုနိုင်ငံတနိုင်ငံအနေနဲ့ခေါ်ဆောင်ပြီးသွားတဲ့အခါမှာဒီတရားသူကြီးများကနေဦးဆောင်ပြီးမှဣသီလကစစ်တရတယ်ဘုရားသခင်ကသူတို့ကိုတိုက်ပေးတယ်အောင်မြင်ခြင်းပေးတယ်စသဖြင့်နောက်ဆုံးသူတို့ရှင်ဘရင်ခေရောက်တဲ့ခါမှာဒါဝိနဲ့ဂေါလိယက်စစ်တရတယ်ဆိုတော့ဓမ္မဟောင်းကျမ်းမှာပဲမဟုတ်ပဲနဲ့ဓမ္မသစ်ကျမ်းကိုလေ့လာတဲ့ခါမှာကျွန်တော်ရအဆုံးသတ်เนาะဗျာဒိတ်ကျမ်းဆိုလို့ရှိရင်တကယ့်နောက်ဆုံးမှာသခင်ယေရှုခရစ်တော်ကစာတန်ကိုမာနကိုအနိုင်ယူပြီးမှလုံးဝအောင်မြင်ခြင်းရမယ်အကြောင်းအရာတွေစစ်တရတဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုကျွန်တော်တွေ့ရတာဖြစ်တယ်so ဒီအဖြစ်ပြအားလုံးကိုကျွန်တော်ကြည့်တဲ့အခါမှာတေးချာတာတခုကပါလဲဆိုတော့ကျခရိယန်အတ္တတာဆိုတာကစစ်တက်ရတာဖြစ်တယ်စစ်တက်ရတာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တက်ရတဲ့စစ်ကเนาะဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်တက်ရတဲ့ရန်သူကတယောက်နဲ့တယောက်ဒူးကျင်မှတူမယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဆရာကြီးတွေပြောထားပြီးတဲ့အတိုင်းကျွန်တော်ခရိယန်တယောက်ယုံကြည်သူတယောက်ဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ရန်သူ၃ပါးရှိတယ်အဲ့ဒါကကိုယ့်ရဲ့ self carnal เนาะကျွန်တော်ဇာတိပဂတိနော်ဒီဇာတိလူနဲ့ကျွန်တော်တက်ရတာဖြစ်တယ်။နောက်တစ်ခုကဒီ world system လို့ခေါ်တဲ့လောကနဲ့လောကီရဲ့နော်သူတို့ရဲ့အထုံးအတန်းစင်လာတွေနဲ့ကျွန်တော်တိုက်ခိုက်နေရတာဖြစ်တယ်။နောက်ဆုံးယန်သူကစာတန်ကိုယ်တိုင်ပဲဖြစ်တယ်။ဆိုပြောချင်တာကကျွန်တော်ခရိယအတ္တတာဆိုတော့ကနိယက်နဲ့နိယက်စင်နဲ့အတိုင်းနိယက်စင်တိုင်းကျွန်တော်စစ်ကိုတက်ရတာဖြစ်တယ်။တနည်းအားဖြင့်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အကောင်းနဲ့အဆိုးကြားမှာကျွန်တော်စစ်တက်ရတယ်။နောက်ဇာတိပဂတိနဲ့ဝိညာဉ်ပဂတိကြားမှာကျွန်တော်စစ်တက်ရတဲ့စသဖြင့်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်ခုနပြောထားတဲ့အတိုင်းတယောက်နဲ့တယောက်ကြုံတွေ့နေရတဲ့ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်ယင်ဆိုင်နေရတဲ့ giant ကနော်ဒီစစ်သူကြီးကဒါမှမဟုတ်ယန်သူတော်ကြီးကတယောက်နဲ့တယောက်ဒူးချင်မှတူမယ်တချို့အတွက်နော်ဒုက္ခပြဿနာအခက်အခဲတွေဖြစ်မယ်တချို့အတွက်မိသားစုထဲမှာဘယ်လိုမျိုးယုံကန်အသက်ရှင်ရမလဲတချို့အတွက်နော်နောက်လာမယ့်အနာဂတ်မှာနော်ဘယ်လိုမျိုးအသက်ရှင်မလဲဘယ်လိုမျိုးလောက်ကင်စားတော့မလဲဘယ်လိုမျိုးကြောင်းကိုတည့်ရမလဲစသဖြင့်တချို့သောသူတွေအတွက်เนาะအတချိန်လုံးယောဂဒုက္ခတွေနဲ့ပဲလုံပန်းနေရတာဖြစ်ကောင်းဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုပြောချင်တာကတယောက်နဲ့တယောက်ကျွန်တော်ရင်ဆိုင်နေရတဲ့เนาะစစ်သူကြီးကရန်သူတော်ကြီးကတယောက်နဲ့တယောက်တူချင်မှတူမယ်ဒါမှမသိချာတာတခုကတော့ခုနကျွန်တော်ပြောထားတဲ့အတိုင်းကျွန်တော်ကခရိယန်တစ်တာဆိုတော့ကစစ်တိုက်ရတာဖြစ်တယ်ရန်သူနဲ့ကျွန်တော်တိုက်လန့်ရတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကြောင့်ဒီနှုတ်ကပတ်တော်လေဒီအတိုင်းပဲเนาะရှင်ပေါလုရေးထားတဲ့စာဆောင်တွေထဲမှာဆိုလို့ရှင်အလဲအများကြီးတွေ့ရတာဖြစ်တယ်ခုနကျွန်တော်ဖတ်တဲ့ကျမ်းစာကိုယ်တိုင်မှာလဲငါတို့တက်ရတဲ့စစ်ကเนาะငါတို့တက်ရတဲ့စစ်ကဇာတိပဂတိလေးနဲ့တက်ရတဲ့အရာမဟုတ်ဘူးစသဖြင့်
Now, if a kanji chow them as lotion lay. No, Naruga, me yare a yare in a taikayara, mahode do jump, payada kim, bido, no, the linem yagu, you deem was some, but something am yaji to yara pita. So, number the chen in it, matazi jinaga, the deep chubu yant, to not take dunko and pitch in a yaka palace, or to no crean the dasuraga, niyane amya, niyasin, and you know, sit tiny yara pita. Payay luroga bale, guluchina yaka bale. ဆာသဖြင့်เนาะကျွန်တော်စစ်တက်ရတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒုတိယအချက်အနေနဲ့ခုနကကျွန်တော်ဂေါင်းစင်ပေးထားတဲ့အတိုင်း formations ra not tadin ne tadin tu chin ma tu me hu be tin ga tru tai sin ne ka sa mla khan sin ne ka sa mla sa de phin yan tu ye tactic ko no tru ka belo myu pjin sin tha le so le ya ko ti de tu ga ai yan tu ko da mo ai pyan be ko yin sain bo yan twa khwan a khwin ta twa ra phit de a lo chan chano yong ji tu ye atit da ma le no phaya thakin ga aw myin chin pi de man de phaya thakin chano tru tai pi de man de da mai chano be ka ni A yandu go yin sayame yandu go no, bilum yo, yin sayam lesura, tibu yandu a yan yiji, a yan yiji rapite. Edo jandi a janya lego to no, a ninge, sinchimbu yan to chite. Shishin li de kura of balesro, yandu go no taikai de kama, do ya comfort zoma, not to tat down the dashid and yama, damo to chin lede, nepema, thwai out taikai bu yan to mapin naibu. Uda loga to no. Sa aduli to cook pamide, eraga a yank on a yazia gowne. Now, to no crean at the da, not to no attention genele, nyazwa, a tea tree, says some who sheeted the jam de yali good to no piambrum wing at chine. Along the tabida at time, babe, not lean young necka, not lean young necka, me bin bomma, low shiny de, mwin it, like kite kamare. A lean young necka, me bin ma twala need em wego, gonging gunny leap or gunny too. Pian web ma e mwe gu phan kai sok phan sok lai de de mwe gu tu ga mi pian paw ma ma tai bu phan pi ma le we him pian paw ma tu ga e mwe gu tai khai da phit de pyo chin da ga ba le mwe so da ga mi pian paw ma twa la lou shan ni de a myu phit de tu ma a sait le pian de tu a tai na ne tu khun a ba la le shi de da mae mwe e mwe gu lin yong nge ga ตุจีนเลยเดวุ้นจินมาไม่ไต่ไข่เบ้นเนี่ยไอ้ลิ้นหยงก็ตุจีนเลยเดวุ้นจินဖြစ်တယ်เนาะလေပေါ်မှာတိုက်ခိုက်တဲ့အခါမှာไอ้မွေမှာရှိတဲ့စွမ်းအင်တွေအကုန်လုံးကဘာမှသုံးစားလုံးမရပဲနဲ့သူကရှုံသွားတာဖြစ်တယ်တဲ့ပြောချင်တာကပါလဲမွေဆိုတာကတကယ်လို့ไอ้လิ้นหยงကအင်မြင်ပြင်ပေါ်မှာပဲတိုက်ခိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်မွေကအင်မြင်ပြင်ကိုကျွမ်းတဲ့အတွက်ကြောင့်เนาะပြန်လဲပြီးမှခုခံရင်မှ
ma tu tai khai de kha ma tu twet tagu de ka no khun a bla tong mi ma tai khai sia daw ma lu raw bu ba phit lo le mwe so de myo ga le paw ma no we him pyan paw ma a tet shin de a myo ma ho de kha ma tu ye battleground namo tu ye pot win jin ga pyaung twa de kha ma tu ka ba ma lo lo ma ya daw me ne di le yong nge ka a lwe de ko ne a nan yu nai na phit de de so di a phit jet no di a ya le ko sorry ကျွန်တော်ဖတ်တဲ့အခါမှာအရန်ခွန်အားရတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ငွေဆိုတာကစန်းစောက်လိလာတဲ့အခါမှာလဲနော်ရန်သူကိုကိုစားပြုတ်တဲ့တလိဆန်အကောင်မျိုးလဲဖြစ်တယ်ဥယျာဉ်တော်ထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်စာတန်ကမွေးကိုအသုံးပြုပြီးတော့မှလူကိုလှည့်စားတယ်ဒါပေမဲ့ဖရာသခင်ကသူ့ရဲ့ဖြောင်းမတော်သူကိုဘယ်သူနဲ့ခိုင်းနိုင်လဲဆိုတော့လင်းယုံငဲ့နဲ့ခိုင်းနိုင်တာဖြစ်တယ်ထာဝရဘုရားကိုမျှော်ကြည့်တော်သူဒီနော်ထာဝရဘုရားကိုမျှော်လင့်တော်သူဒီရွှေလင်းရောင်ကဲတော့ဖြစ်လိမ့်မယ်ကြီးတော်လည်းမပင်ပန်းဘူးနော်ဆိုယုံကြည်သူဆိုတာကနှုတ်ခရိယံဆိုတာကလင်းရောင်ငဲကဲတော့ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကအီယံသူဖြစ်တဲ့မွေကိုဒါမှမဟုတ်ယံသူဖြစ်တဲ့စာတန်ကိုကျွန်တော်သူ့ရဲ့နယ်ပယ်မှာသူ့ရဲ့ဝန်းကျင်မှာသူကျင်လည်ခဲ့တဲ့နော်မြေပြင်ပေါ်မှာတွားရောက်တိုက်ခိုက်နေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ရှုံးမှာဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်အေးသူမြေပြင်ပေါ်မှာမတိုက်ခိုက်ပဲနဲ့ change your battleground เนาะကျွန်တော်စစ်မြေပြင်ကိုပြောင်းလဲလိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့အလွယ်တကူဘုရားသခင်ကနိုင်ရတော့အခွင့်ကိုပေးမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကြောင့်เนาะကျွန်တော်
yin sai ni ya de no khuna chuno pyo de chuno yin sai ni ya de no dukkha pyadana yan do ga tiao ne tiao tu ma mho bu da mae ai yan do ko chuno yin sai de kha ma chuno be niya ma shi ni de so lo shin chuno ga khun a chi do tu phit de le no chuno ye battleground chuno be bek ka ni tai khai de so lo shin a nai ya ma le a da ko chuno pyan le na long twin pi lo ma chuno a tan de bek ka ni no chuno khun a shi de bek ka ni chuno yat ti pi lo ma tu ko kho saung pi lo ma no chuno tai khai bu yan twe phit de so lo change your battleground lo chuno pyo ja de no so lo sit mi pyin ko pyan le ba so kriyan atatta twe da mo win yin ye atatta lo chuno lo di aya ko pe lo myo pyan le ya ma le so de aya ko chuno tatiya che ni ne set le pro ma chi twa bu yan twe phit de da ma haung chan de ma le no sit ta ya de aya myo mya so shi da phit de di de ga ta ke ko thain sha de a phit pyat ta khu so lo shi yin chuno david ga goliath ko tai ya de tai pwe phit de အဲ့ဒီအကြောင်းအရာကိုဓမ္မအရာဆိုရင်ပထမဆုံးအခန်းကြီးစက်ခွန်တစ်ခုလုံးမှာကျွန်တော်တွေ့ရတာဖြစ်တဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်ကွက်ပြီးတော့မှဖတ်သွားမှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီအရာကိုမဖတ်ခင်မှာဒါဝိကကျွန်တော်ဖြစ်ပြက်အပုံပြင်ကိုကျွန်တော်အားလုံးအကုန်လုံးသိထားပြီးသားဖြစ်တယ်เนาะအခုပြောနေတဲ့အချိန်မှာတော့မှဒါဝိကဂေါလိကူเนาะသူ့ရဲ့ဓာတ်ကိုထုတ်ပြီးတော့အကောင်းကိုဖျက်တတ်ရင်ဖျက်တတ်နေလိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့စဉ်းစားစရာကပါလဲဆိုတော့ဒါဝိကကိုယ်လက်ကိုတတ်တဲ့ခါမှာသူကဘယ်လိုတက်ခဲ့တယ်လဲအိမ်မီခွန်းကိုမေးတယ်ဆိုလို့ရှင်ကျွန်တော်မြောက်များစွာကတခါတည်းနဲ့ဖြည့်သွားမှာဖြစ်တယ်เนาะလောက်လွင်းနဲ့ချောသောကြောက်ငါလုံးကိုသူကယူသွားတယ်လို့ကျွန်တော်ပြောကြတယ်ဒါပေမဲ့ဒီထဲမှာစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတဲ့အရာတစ်ခုကပါလဲဆိုတော့ဒီသူ့ရဲ့လောက်လွင်းနဲ့เนาะဒါဝိကသူ့ရဲ့လောက်လွင်းကိုအသုံးမပြုတ်ခင်မှာเนาะဒါဝိကသူ့ရဲ့ကြောက်ခဲနဲ့ကိုယ်လက်ကိုမပြတ်တက်ခင်မှာဖြစ်ပြနေတဲ့အရာတစ်ခုကပါလဲဆိုတော့ဓမ္မအရာဆိုရင်ပထမဆုံးအခန်းကြီး6ခုအငယ်26မှာနော်ဒါဝိကလည်းတဲ့သူဖီလိတိလူကိုတတ်၍ဣသရေလအမျိုးခံရသောအရှိတ်ကွဲခြင်းကိုပယ်ရှင်းသောသူသည်အဘယ်အကျိုးကိုရလိမ့်မည်နည်းကျွန်တော်ယူခြင်းတဲ့အပိုက်အခုဖတ်မယ်အသက်ရှင်တော်မူသောဖျားသခင်ဤဘူချီတို့ကိုကျိမ့်ပရမည်အကြောင်းအရေးဖျားလှီးခြင်းကိုမခံသောသူဖီလိတိလူသည်အဘယ်သို့သောသူဖြစ်သည်နည်းဟုမိမိအနာမှာရှိသောသူတို့ကမေးမြန်း၏တဲ့ဆိုဣသရေလတမျိုးသားလုံးကနော်ဒီအခန်းကြီးစခုကိုတစ်ခုလုံးကိုဖတ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဂေါလိယတ်အကြောင်းနော်သူကဘယ်လောက်ထိဣသရေလအမျိုးကိုချိန်မောင်းတယ်လဲဘယ်လောက်ထိစိန်ခေါ်တယ်လဲကျွန်တော်တွေ့ရတာဖြစ်တယ်ရပ်ပေါင်း40မိနစ်တခါညတခါသူကစိန်ခေါ်တယ်လို့ပြောတယ်ဒါပေမဲ့ဂျန်တဲ့ဣသရေလတမျိုးသားလုံးကတတိမထားမိတဲ့အရာတစ်ခုကိုဒီနေရာမှာဒါဝိကတတိထားမိတာဖြစ်တယ်။သူတို့ယင်ဆိုင်ရမယ့်ယန်သူကအရှိမိုင်ရှိနေတယ်မှန်တယ်နော်။သူတို့ယန်သူကဒီပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တကယ်ကိုနဖူးတွိနော်ဒူးတွိမျက်နှာချင်းဆိုင်တိုက်ခတ်ရမယ့်အရန်သူမှန်ပေမဲ့ဒါဝိကဒီအဖြစ်ပျက်ကိုသူကသူ့ရဲ့ battleground ကိုနော်သူ့ရဲ့စစ်မြင်ပြင်ကိုဘယ်လိုမျိုးပြောင်းလဲလိုက်တယ်လဲဆိုတော့ယင်ဆိုင်တဲ့အခါမှာသူကဝင်ငင်းရင်းနယ်ပယ်မှာသူကအေးရန်သူကိုကြောင်းလဲပစ်လိုက်တာဖြစ်တယ်ဆိုခုနဖတ်တဲ့အထဲမှာအသက်ရှင်တော်မူသောဖရာသခင်ဘူချီကိုဂျိမ်းပါရမိအကြောင်းအရေးဖြားလှီးခြင်းကိုမခံသောသူဖီလိတိလူတဲ့ဆိုဂေါလိယက်ကတပားအမျိုးသားဖြစ်တဲ့အရေးဖြားလှီးခြင်းကိုမခံတဲ့သူဖြစ်တယ်ဆိုဣသရေလရဲ့တမိုင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်အရေးဖြားလှီးခြင်းမင်္ဂလာဆိုတာကဘာလဲဖရာသခင်ပရိညာခါဗနင်ဖြစ်တယ်ဖရာသခင်ခါဗနင်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့သူတို့ရဲ့ဝိညာဉ်ရေးအတ္တာเนาะဒီမြင်နေရတဲ့ဒီ physically เนาะသက်ရှင်ရတဲ့လောကမှာအသက်ရှင်ရတဲ့အတ္တာသာမဟုတ်ပဲနဲ့เนาะဝိညာဉ်ရေးအတ္တာမှာဖရာသခင်သူတို့ ਨੇ เนาะပရိညာပြုတဲ့အရာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကြဣသီလမျိုးသားအားလုံးကမွေးဖွားပြီးတဲ့အနောက်ရှိရမြောက်နေ့မှာအရင်ဖြားလေးမင်္ဂလာခံရမယ်အဲ့ဒါကပါလေဖရာသခင်ရဲ့ပြင်းငင်တရားကိုသူအမှတ်ရဖို့ရန်အတွက်လှုပ်ရတဲ့အရာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒါဝိကเนาะဒီကောလက်ကိုယင်ဆိုင်မဲ့အခါမှာသူကဘယ်လိုမျိုးယင်ဆိုင်လဲဒီလူကဖျားလို့မဟုတ်ဘူးเนาะဝိညာဉ်နယ်ပယ်ကနေသူကယက်တီပြီးတော့မှเนาะသူရဲ့အစ်စ်မီပြင်းကိုပြောင်းလဲပြီးတော့မှเนาะဣသီလအမျိုးနဲ့เนาะဒီကောလက်ကိုယင်ဆိုင်ထိတ်တက်ယင်ဆိုင်တိုက်ခိုက်မယ်ဆိုတာထက်သူကဖျားသခင်ဘက်ကနေယက်တီပြီးတော့မှဣသီလမျိုးသား
Anine mayat di mana payah dah kena bekerja tu jat di permadi filiti lugu tu yang saya boleh antara somjat apa je. So, kena patuh ada time. No, ajib cari jingu makan dek di filiti lugu dek. Akanji sekun, demam yang zuin pertama so akanji sekun mah pada solusi. Akanji ngan nikah ni ngati lah solusi. Golak kah belau je ku aji dale. No, now aje amount kah asa tegak ku thau thau mau mau cide. Lugam cium tamaka tu, bosan ya deh. Simme bosan deka, poundia dasailau coreh lup coreh. Sabi oce naka, jane ini la tamyuda lunga golak kuci deka ma tu, mientro miasine mientri di atain droga miene, no? Lugam cire, kuambala cire, simme ayama tu ka cuanjin deh. Now tu ma lene sombare, elupa miene. Nama Dawi ka ikolek ko belum ni leh sura tu ka dilu ka payah ye kue kacin masih de kue kacin makan de. Tapi apa sih hipsan lihat macam mana aku makan de. Tapi apa sih peringin dia ni mati saya ni lupa apa sih de. Tua elu bermian de. Ada jang tu ka yang saya me yang tu ku ingin ne bekan itu yang saya nak sih de. Sura. Now, sekarang saya cakap orang ada kuka balas lor. Di kolej acang ku, jadi ekama. Channel lu alungka, dahui ka lu pun channel lu alungka. Terus ya respon ka balas. Cawalan thailan ni deh. Tapi macam di yang tu ni pada bermak pertama uzo, dahui ka tu ya respon ka tu ya tumjam muka balas lor. Kena jono patwara iya cipta. Kolej ni pada bermak tu ka di luka betul le, no? Pertama uzo tu ya tumjam cakap. Oh di luka Hipjan lagi mungkin lagu makan ni luti apa? So payah ni mesti sign ni tu apa? Itu cakap di luku ngah, nengko nengya mesure, wingin begani, wingin atter dagani, no spiritual warfare kani, payah tu kene sih de apa kani tu ka, yang sign boleh antara somjat dapat de. No akangnya tuh se cakap masuklo sih, de cepjam pasen de, akangnya tuh se cakap mah, guru jundi cinta ni wunakau, longgu tapai. Ayipya lijin ku makan do tu filiti lu di atasin omu do payad keng bujiro ku jengpa do jang tu account account ke do pcik balik mire. Di ni amale piang biru ma di tu yin saya me yang do ka ayipya lijin ku makan de. Namu peringin de yane mata sain de tu pcik de do jang. No tu tu tein de kama. No tu re ku pcik sibu yang do lare cinta idu wun re ku tada ke do di dia ku nga tam me supran tu. Bukan apa je. So, tiap-tiap jom esok cincu na, cino di Dawi ka sitai dekama tu ka covenantal, no? Peringin tiyan tersain dek bekani. Dan dama mo payah kene turu jama sih dek, no? Agreement. Kedi kau bekani tu ka, yin saya apa je dek, cang di tay boi ku nganai ku nai mesuri aku tuati ni pita apa je. So Dawi ka Ini ialah tanjuda alungga di Egypta lagi mengelam kambula, no? Di kawanin ni masih mula sura sign barai. Namu Dawi ka di kawanin kuduga utilize, no? Atom tu naik apa je? So di zaman yang gusi aji tuni event sura tu ka belum yu semja dalai sura. Ini ialah tanjuda alungga, no? Tanjuda alungga di kawanin ni tersign itu repite. Teruk Egypta lagi mengelam kukhane itu repite. Tuh mah tu payah dek ni kawanan peringin dia si jare. Dah macam Dawid dia juga abe di kawanan ku atom tu rapje deh. Dia ku tu ka belum yusim jare sura. Tiada le ne dure. So tuh mah mujur ada kama tiada le ku yudo abe mah. Eh tiku tuh mah saum mene mah pun mene mujur ada atem mah tuh shawlan ni mah solusi. Ti si ni pi mah tuh ka susun ni mah pje deh. Tapi, eh, tiga jenis orang, apa sih le? Jodoh ada tiga jenis orang. Pun biro mah, ku atau akuai kalau desolusiin, eh, tiga mujur aku, macam tempi me, jenis orang ku, eh, muji deka ni, masyusudang, eh, tiga jenis orang akuai kapi ni macam sih le. Ada agak peringin tiannya tersain le, terbodi apa sih telok jore. So, jocer naga, ini ialah tamyudah orang di peringin tiannya tersain atau turip sih le. Tapi, Dawid dia juga be di Peringin dia aku, no? Kena cium jodoh. Ajib sekali jemu kau makan deh yang tu semua tu. Jodoh ada tay. Tu
the bring in the yago, gong gong teeth hard at the janduka, do yet tigo pun like that today. So do yet tigo pun like that, eh? Yandu chide, golyaka, then let one last rock, Malay babu. Muga say Juani don't map your bar. Dame a muga janoku, Masusa si rabu. Damo a nibu, no nibu jaji alma, not in lunch out twenty me. Tea pani red, I'm a tigo mopumbu. But when at 20 resolution, a day payment she boo. Tito she day, Dimetron Mopun Busolosian, a Pudanga to Kaya Mabe. Namatigu Punlai de Kamakuna Jump Jotarita, a Niang Nia Pudango Janoga, Mapeshana and Bime, a Pudanga, and a Tika to Nogu, Quakana and Apite. So bring in the Yayet, the Bodiaga Dilumu Pitello to Jorapite. Jochen Nagabale, Dawiga to Yinsa Yame, no? Kanani yin sayame yan tugu, tuka ditain, no, tu ya kuane, damo tu nga yan kuanchi bare summa toy out taidam hobene, spiritual rim, no, tu winki nebema, di lugu tu chide. Tu ye aminga, yan tugu chide, a chiga, damo yan tugu mine aminga, tu belum you, yin sayam lesude, tu ye action go bab, jan le pilate apute. Edo chan to no, she machine ide, no giant, no yan tu roji. The gago kuabala jire, no, to no good tasi need it. Not to no yin sangu yin sayame ayaru, she need as lo she. To no queen ye kuane as lo she, to no name mamma would. I met to no battle ground woo, beyond le pipuma, no, general be a yemma, but do she the a yemma to no pamela, so that yago to no som chipuma, to no yin sayame, yan the good yin sang boy end up chide. So do. Payada Kinga, no, to no winging ye at the time, to no better grunk of Belumu, down lay yamle, no Belumu change lo yamle. The Niapin Payada can let no de achinima Belumu chase a malay, so they yab epsite. At the job Payada can let Belu a chama to no Payada can chase him with the lay. Belu a chama Payada can let you drum with the lay. Belu chama Payada can at Thanogu. Payada can the lone condango to no jar the lay. No, don't the chain long door that twenty may. Namo the chain low, need one ime. Namo the chain low, Jaujum Bruma, Payago Lemocobu, Guago, no? Yin sign name solution, Diaga Payaya attention could be Roma Yamam Hobu. So Payaya attention go to no Yabu Yantre, Payaya, no? Mianaro, Lebu Yantre to no Belumu, a chinima, Payaka came Mianago, dog with no Yad Lesro. Worship Pepchite, go away, Jimchite. Juno Google Jing a Mugu like the Kama Payane Tenoroka Juno winging a chase and near up today. It a chang the Madhijana Maslochin Yeshukridoga no and you the Mugu like the Kama Payada Kindi Babsile now winging Payapchide to go Google Duga now winging option like on this Saturday option like on Google Yam. So Payada Kennedy no Belumu a Chima chase me the less or Google a Chima today. Google at chain loop your kama, a Google gene and my babam less or suit down gin barre. So Payada king will suit down gin into chase a loyare. Chimon gin barre, to no Payada king go, Chimon, my Payada king, Chitty gin, Payada king, Kuaji gin, no Payada king, Tasson and gin, no good, Chimon name as Lucian Diaka Payaya attention go you, Yasi Rapide. At the time to know the way we change our battleground, not to know battleground, to know Simeon Bingo Belumu, down let be am less raw. General Ga, Payane, Chase Buyandre, Google and Mukopu Mapjete. Suit down Mapjete. Chimoya Mapjete. And I got Payay attention to Yabuyandre. General Bigani lose on I know Yabjete. Now the Mayas win Patamas or Kanji Sekungu, Lila de Kama. The cool say wins as a count at the Kuka by Lesro. Golia got the chain long by the Ruku, Jame on Bruma, no saying called Pime Mataibu. No, Mataibu. That means your pound lease alone on that. No, Manet de Kanya de Kaidi, iti la the Muda Longo to ga. Jame on there. No, Minu Tega de Outrella, de Outchin Five Mess Adapin. That meant Elubet, the Chalon Pioni Bruma to ga toya Bruma Faibu. So the Dita Maga Baleso, Yandu Suraga, no. Jungo, Chow Jumbu Yantrepe, no. Chow Jumbu Yantrepe, the Chalon, Juno, a Chow Tian and Nibu Yantre to ga the Chalon, Lane Lep Jani Mapjete. Amanda get down, we got toy out tight at Kama, show near the gap. Damn it,
mata ye le tu ko tu ka ta chain long di a chauk ta ya de ma be shi ni bu yan twet no ta ke lo a lu myo ta chain long chain maw ma ni be ne twa yauk tai khai ni de so lo shin no a ne song tu lo be ka le a khan ma be da mae tu ka di a chauk ta ya ko no ta chain na bout de ma fear is a liar no di a chauk ta ya so lo ka a lein nya phit de de so di yan tu phit de go le ka di itila ta myo da long ko ma tai be ne no ta ni ya phin tu lo ye sait Not to do yet. Chow Jun Jin say Pipu Yan Dread to Ga, a chow the Yan at Rugu Chinon it up today. So Yan Duga to Nogu, Matai Kai Babu. Name Chow on my loot up today. Name to look to Conajan of your heart at time. General Becani, no better ground. See me being up down level, Matai Kai Deslotion, Payakinga, Ominjin, Bigo, beat up today. Not to Kuga, the Jambag was selling Lila Kama. Dawiga, no. Golian agent signed there, do you allow Lane there? Till I de come out, the chat then at theatre. Now, a Golica, Nibian Boma Leja, Pidore Kama, Dawika Dada on Mababu, no? A yan do your gong with Chapu and the yan do your dog over at home to Pramagong, Chetapi there. Now, a dagu, Dawika, do your dead or them a thing tied at separate solution. So, Jojin Agabale. Dini cino jin sai ni ada yang dugu, no cino anai tak bido ada kama, nautat cung ya me, nautat tak ya me, yang tu ruh itu tak kayu yang tu luar de lenet desaku, cino jinsim takade piada kita di yang tu apa jinsim tapi dapat de, so dahwika kalau kita ada tu ya kanggu tu ya dana pelai de, ida gu tu ka ting tapi rumah, nautu jin sai ya me tak boleh rumah. Di dahgu bayat tumbuh perma type boy gu anak yura apa je so jenis jenis contoh ini ada type boy ma no ya sila ada no anjekka ramo kaunji mengira suraga payah dekengan nau jenis contoh yang met type boy ruai ma payah dekengan atumbuh pun yang tu biasan pini jim je de nau songchen ini satu tahap chen ini be sure that you are on the winning side no Nainde be makuga sini la, masih ini pula. Eragu, jono tiga, sanksi punya dua pcete. Jono tak kai ni ada, damo jono jinsai ni ada di yang dua pcete, damo di dua kabjatna, no akhik ke, dia ada ko jono jinsai ni kama, yang pimban labi, no, nyolin cemme labi, struggles pi labi, no, ku ane labi lo tine solution, oh nga. Bebekan itu tidak dale eraku sinsa pun yang dapat je. Elu mungkin bapa lalu ni abis solusin, agak si mungkin kau mampiang leh tibu seragus, nanti tidak pun yang dapat je. So, tahun siya caw setin leh tahun siya caw sengaja ada mas solusin American Civil War, no, tu jiran si cik dek kamar le eraga temudaji Abraham Lincoln temudah lalu dek acim cik dek. So, elu mungkin Jiran si pcede kama, tayau ka Abraham Lincoln ko mila ede, mila ede kama bawa mila le soro. Payah dekem, di si poy mana, tu jiran si pcede ni le. So di si poy mana tayau ka mila, di si poy mana payah dekem ka bidu be masih meten le. Ngaruh be masih payah dekem si ni malah mila ede kama Abraham Lincoln ka bawa piam biot le soro. Payah ka ngaruh be masih de lah, masih bulan surat ed ngasu yang dagar. Ngaruh kat payah pun masih ni dalam surah, ngah dia cek tu, bukan masuk yang ni ada. Bapak cik lu lihat surah payah dek ingat amiran, mangkak ni lop cipte, payah dek ingat amiran, naik ni lop cipte. Ini tu cakap, terkali jenok jinsai ni ada, no, tak kai ni ame sebuah gu jenok kat payah gu pekor bima, no, payah gu sekur ni ni jenok tak kai buian tu pekor terjarah. So payah gu jenok Elu mahu sikuh ni nene pekor eh kamera type boleh kah jono taya me type boleh cipta abi. Nama jono kah payah be machine ni deh solusi, no? Jono payah be machine ni deh solusi. Payah type boleh kah, no? The battle belongs to God. Payah ye sikuh boleh cipta abi. Elu jang payah ye sikuh boleh solusi ni payah kah nainggu naing pita cipta. Elu jang kuna dahwi ye te dah macam me solusi, no? Tuga tu jinsa ya me, no? Yang tu kah payah dek ingu pekor bima tak kai ram hobi. Tu kah payah be ma, peringin tiap be ma, si ni perma, tu ya si mimpi engko piang le perma, yang tu ko tay dek kah ma, payah dek kah tegai be, anai yuya anai do aku engko pira cete. Edo cang, no, jenoga
ကျွန်တော်တိုက်ရတဲ့စစ်ကနော်ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်တိုက်ရတဲ့အခါမှာကျွန်တော်အရန်ခွန်ရတဲ့စကားစုလေးတစ်ခုရှိတယ်အဲ့ဒါကပါလဲဆိုတော့ we are we do not fight to win we are fight from the winning side ကျွန်တော်စစ်ပွဲကိုတိုက်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်တိုက်ခိုက်နေခြင်းမဟုတ်ဘဲနဲ့နိုင်တဲ့ဘက်ကနေတိုက်နေတာဖြစ်တယ်တဲ့ဆိုတော့ကျွန်တော်ကဘုရားဘက်မှာရှိနေတယ်ဆိုလို့ရှင်ဘုရားရဲ့အလိုတော်အသက်ရှင်နေဆိုလို့ရှင်ဘုရားသခင်ပြောတဲ့အတိုင်းလုပ်တယ်ဆိုလို့ရှင်နော်ဘုရားနဲ့ဆုတောင်းခြင်းအပြင် ကိုကိုယ်ချင်းအပြင်ချင်းမွန်ချင်းအပြင်အမြဲတမ်းချိတ်ဆက်ပြီးတော့မှသူဘုရားဘက်မှာရှိနေတယ်ဆိုလို့ရှင်ယန်သူကအနိုင်ယူပေးတာဖြစ်တယ်ယန်သူကအနိုင်ယူနိုင်ရတဲ့အခွင့်ကိုဘုရားကပေးတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဒီနေ့ကျွန်တော်ကြုံတွေ့နေရတဲ့အခက်အခဲပြဿနာများเนาะကျွန်တော်မိသားစုထဲမှာเนาะတယောက်ချင်းစီရဲ့တက်တာထဲမှာယင်ဆိုင်ရမဲ့เนาะဂျာယန့်เนาะယန်သူတော်ကြီးရှိနေတယ်ဆိုလို့ရှင်
ောင်မြင်ခြင်းပေးမှာဖြစ်တယ်အရောက်တိုင်းဖျားရှင်ကောင်းချီးပေးပါစေ